Ya bafethu mhlawumbe ngifuna ukubona ukuthi le nto leyo yokhuluma ngesitsonga mawutsho kayi-3 iyavela ukuthi i-change ivoice yakho bafethu. Ya ngifuna ukuyibona uthi kahle ngizama ngifuna ukukhuluma ngesitsonga ngifuna ukukhuluma ngesitsonga ngifuna ukukhuluma ngesitsonga iti bra ifambini voice ya mina isantiyise ti bra ifambe eka ma straight ti bra a ni swi tivi se ni nga twa hi mani yo Twana. Yo ayizolo mama. Indoda le lahlekele ifoni. Ayiwanda bayithulile le bhala. baba. Hayi, bayibulalekiwe. Sisabona. Bayishaya futhi ngani? Sisabona kuyilapha. Tana awushaya nedance yakho phela le yakho. Shaya. Tana siya check aliano tana. Yeah. Tana. Ngathi hlelibo ngala. Sithethe kana ushayile maye uwenefa. Maybe ngalapha ya asibaseche. Wena la ngomkhulu. Yeah, ngiphaseche. Oh no, uthi ba ukufuna friend twana. No Romeo amada, bebele khona. Kodwa simisimu kambani wabe. Tadekhlekisa kambani wabe. Ahlale phansi vele simlaleli umntwana masathi. Sathi nawe phigoko so kenzakalani khuluma nawe. Kenzakalani ngawe. Wena. So khuluma ke zada man. bafethu sweswi ni vulavula Xitsonga kenzakalani ngo umtsonga wena. Ayikuthi orithi tala uyadlala isho ngesitsonga uthi iyadlala. Uthini baba? bafethu ngikombela kuvulavula Xichangani ya ngikombela kuvulavula Xichangani Uthini tena? Anje just two Abura Mchangani. yaba kumteza adlala wajokha kuri game afike qinisa kenzakalani ngawe khulu ebafana babakhuluma wathi sikhuluma ngesizolo Arari. orori bafethu anuhuwi ni vulavula Xitsonga sweswi anuhuwi ayitanda sengiyasola twana tana kanza ngento lokuthi icela ukuthi ucela ukukhuluma in lena bathi lokujida wayenzeka lena bathi ucela ukukhuluma isitsonga naye khuluma indoda yenza ngalento le ngoba uyazi mina sizothola umuntu ozolungisa ngale wafana boy yenze indoda uqinisa yenze lento leyana na sweswo sweswo ni endle sweswo ndoda yenza yona ayo uyenza inkinga ntwana Ivoice yakhe izobuya nje khona sola umuntu ke into neyamo ozokulungisa le ndaba mara ngicaba mara ngiyazi ngathi kunomuntu enceda angakwazi ukuhlala ngikwazi igama lakhe iyenzela le ntwana esilima mandoda Ivura Sixangani. uzothini kusitoko sakho wes abantu angisto azosizohleka noma sidaba awusajoli Phela isitoko sakhe phela wasixoxa usakhumbula. ya asisi simloyile boy Simloyile. Vula Sixangani. minganihleki macimbani minganihleki ende mingalakutandelela macimbangu wakho Noma ungasithuki tena sithini mas enithini le ndoda uku-understand manje nongasithuki songathi khuluma ishangathi wathanda kuseMozambique lana usubuye eMozambique manje ngithi ya hawu wenza ukhuluma ishangana phila uma usabuye lapha kade ubekhona Vura Sixangani. mina nafamba manihlekahleka nakunihleka la nafamba nafamba siyahamba baba asho yo abe ubulabula Sixangani noma makho lapha ya
ayabheda le ndoda Ubira sishangani. Hayi ngikweteka le ndoda kangani ngayo. Hayi. Shayishangana ndoda. Ngizoshangana kana ngafuna ukuthi uthini ndoda. You are wonder give sayothi. Mama kuzokhala nokuzohleka phakathi kwale ntombi leyo. Chita vele uloyiwe vele. Oloyiwe swe. Uloyiwe. Yawula kusekho sema mfana. Kana akhaleli siza. Asiza. Uthi ubira sishangani. Ukushangana mina. Akuthi ngathi siyikhuluma singazi ukuthi sikhulumani mara sifuna ukwazi ukuthi sikhulumani yabo. Lakubadlaya. Ngathi futhi sitina phenga ungisabo. Asishangana kanzakalani mawaphala sitina. Ubira sishangani. Siphatha sitina manje. Wena unabula wena. Asakabusa wena. Kanzakalani ndoda. Hayi baba. Mantolobela ngomantolobela. Mantolobela. Hayi baba. Wasengenziwe imali. Shangani. Hayi. Awubuyela Mozambique. Mara tangamcali, ntwana. Ana unokushaya ndoda. Angeke. Ubira sishangani. Amantolobela. Shafungana lelo. Ewamusa uzakayini. Hey baba. Lele ndoda le cishe yasibulala. Ubula shangani. Ha. Hayi baba. Safuna ukusibulala. Amashangana sathi mina masokusona ntana. Hayi amanya grand mara leliyana. Hayi bhadi futhi. Hayi asizivayele.